Loron di'ak maluk haree-na'in Tatoli IP iha ne'ebé de'it ne'ebé akompaña hela live streaming Tatoli IP nian. Ba edisaun ohin, ita sei ko'alia kona-ba ezekusaun 2024 no planu programa prioridade 2025 husi Komisaun Funsaun Públika. Tanba ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Farol Dili, Prezidente Komisaun Funsaun Públika, Señór Agostinho Letêncio de Deus. Loron di'ak, agradese tanba bele marka prezensa ona. Loron di'ak mós ba Tatoli, i ne'ebé maka konvida mós ha'u mai entrevista ba dala rua ona. Primeiru iha inísiu mandatu hahú kedas entrevista ho Tatoli, i agora depois de tinan ida konvida tan mai atu halo entrevista. Obrigadu barak. Di'ak, iha inísiu ita-nia tomada de posse ne'e, ita foku ba programa prinsipál lima. I mais ou menus durante tinan ida ne'e, programa ne'ebé ke ita konsege implementa iha 2024 mak saida de'it? Tá bom, muito obrigado. Saida maka hato'o iha diskursu iha inísiu tomada posse ne'e baze ba esperiénsia ha'u-nian no esperiénsia kolega barak lubuk ida funsionáriu públiku, durante ha'u-nia karreira hanesan funsionáriu públiku. I ha'u haree katak iha buat balu ne'ebé maka tenke hadi'a. Tanba ne'e maka ha'u hato'o iha diskursu. Maibé depois de ida-ne'e, hetan mós orientasoens husi Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru iha altura ne'ebá, para atu bele halo uluk lai diagnóstiku sira, para atu bele komprova katak iha duni problema ou lae. Entaun, husi programa sira-ne'e maka ita hahú kedas iha inísiu Janeiru, ami halo diskusaun ida internál ho ekipa tomak, komisáriu sira, ho estrutura Sekretariadu Funsaun Públika nian, atu bele halo balansu ba ideia-ideia sira-ne'e. I ikus mai ami deside dehan katak para atu bele verifika no bele halo balansu ba ideia sira-ne'e, ita presiza halo diagnóstiku. I diagnóstiku ne'ebé maka hetan duni orientasoens husi Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, liuhusi Konsellu Ministru. Entaun, iha 2024 ne'e, ita hahú kedas ho diagnóstiku ida. Husi diagnóstiku ne'e maka ita deteta mós iha problemas lubuk ida ne'ebé mós sei hato'o. Husi problema sira-ne'e maka ikus mai, Komisaun Funsaun Públika hakat ba preparasaun ami bolu planu reforma administrasaun públika Timor-Leste nian, ne'ebé maka ami define ba períodu ne'e 5 anos. Hahú husi, prontu, ami tau husi, hahú husi 2023 to'o 2028, tanba ami-nia mandatu husi 2023. Maibé 2023 ne'e iha de'it fulan ida. Ami tomada posse 22 de novembro. Entaun ami-nia servisu loloos ne'e hahú husi Janeiru mai to'o ohin. I rezultadu, ita bele pronunsia kona-ba rezultadu diagnóstiku, mais ou menus kestaun saida mak ita hetan husi rezultadu diagnóstiku ne'e? Prontu, ha'u hanoin iha problemas lubuk ida, lakunas de dezafiu lubuk ida ne'ebé mak ita deteta liuhusi diagnóstiku ne'e, maibé em geral atu dehan de'it, liga ho reforma ida-ne'e. Primeiru ita haree dehan katak tendénsia númeru funsionáriu ne'e aumenta. Oke. Liuliu husi 2018, 19 mai ne'e, nia tendénsia ne'e aumenta. Maibé iha aumentu ida-ne'e, iha buat rua. Ida, aumentu ba permanente, maibé mós ajente no kazuais aumenta ba beibeik. Ne'e primeiru kestaun. Segundu kestaun, ita hatene mós katak entre totál funsionáriu ne'ebé rejistadu ne'e iha SIGAP ne'e, iha 37 mil. Husi totál ida-ne'e, ita dehan la iha mós balansu setorál. Tanba husi 37 mil ne'e, 15 mil resin ne'e profesores de'it. Profesores. Médiku, não, saúde, médiku, enfermeiros, parteiras, ne'e por volta de 4 mil. I 15 mil resin ne'e sira ne'ebé mak rejime jerál. Ne'e primeiru ne'ebé mak ita haree katak ladún balansu setorál. Maski ita hanoin katak saúde mós presiza ema, presiza médiku sira, maibé afinál, husi totál númeru ne'e sira iha de'it 4000. Segundu ne'ebé mak ita haree mós dehan katak la iha balansu entre munisípiu no nasionál. Kada munisípiu la toka 2000 funsionárius públikus. Iha aas uitoan kala iha Baucau, Ermera, Maliana, Dili, maibé maioria ne'e menus husi 1500 funsionárius públikus kada munisípiu. Maibé husi totál ida-ne'e, maioria ne'e profesores. Profesores, por ezemplu, 500 resin hanesan ne'e kuaze profesores tiha ona. Entaun ita haree dehan iha administrasaun ne'e, ba atendimentu públiku ne'e uitoan de'it. Ne'e iha entre munisípiu. Agora, ita kuandu kompara fali entre munisípiu ho nasionál, ne'e nasionál ne'e kuaze 40%. 40%. Maski em geral munisípiu ne'e 60%, maibé kuandu fahe ba kada munisípiu ne'e ki'ikoan liután. Agora, mai fali nasionál, entre ministériu ida ho ministériu seluk diferente boot. Balu bele liu tiha 2000, balu bele la to'o. Ezemplu ida Ministériu Ensinu Superiór, ne'e númeru ne'e mak ki'ik tebetebes. Entaun, ne'e segundu dezafiu ne'ebé mak ita deteta. Ita haree mós dehan katak kada fulan ne'e la iha balansu tanba entre funsionárius kazuais, entre funsionárius ajente, balu bele sai, balu bele para, balu bele rekruta. Entaun, ita haree dehan tendénsia orsamentu ne'e, orsamentu ba saláriu ne'e bele aumenta, bele menus mós. Agora, deteta seluk ne'ebé mak ita haree mós, ne'e mak hodi halai ba ita-nia polítika reforma regulatória ne'e. Até marsu 2024, tanba ita-nia analiza ne'e to'o marsu 2024, ne'e ita dehan katak kuaze 54% ne'e, ne'e ita kuandu haree husi tinan, age. Ne'e, 54% ne'e husi 45 anos mai leten ona. Mai to'o, se to'o hela to'o 80. Agora, metade ne'e husi 30 mai, 30 to'o 45. Ida-ne'e hatudu saida, hatudu katak dezafiu ne'ebé mak ita hetan maka katak tinan 10 ka 10 resin mai tan, ita-nia funsionáriu sira-ne'e, ida ohin 45 ne'e sei muda hotu ba 60 ba leten, katak metade ne'e sei 60 ba leten, i metade ne'e mai hotu tiha ona 45. Jerasaun foun la iha ona. Bele iha, mas ne'e númeru ne'e ki'ik liu. Entaun númeru dominante ne'e iha tiha 50 ba to'o 60 ba to'o 70. Ne'ebé ita haree katak ita-nia, em termos de produtividade ne'e, ou ita dehan katak, ita atu haree husi parte produtividade, parte tinan, ne'e kuaze la iha balansu. Ida-ne'e maka kestoens barak ne'ebé mak ita deteta, ita hatene mós dehan katak problema ida mós maka funsionáriu sira ne'e, kuaze rekruta ne'e husi 2000, 2002, 2004 mai to'o agora. I rekrutamentu ne'ebé númeru boot liu iha 2011. Maibé husi ne'e, liuliu ita haree ba sira ne'ebé mak rejime jerál. Rejime jerál ne'e totál iha 15.000. Maibé husi rejime jerál ne'e, maioria, kuaze por volta de 6000 ida, nunka hetan promosaun até agora. Balu servisu tinan 10 resin ona, balu até husik 2004 mai to'o agora, nunka hetan promosaun iha sira-nia karreira dala ida. Ne'ebé ita haree dezafiu sira-ne'e desmotiva, bele desmotiva mós funsionáriu sira. Entaun, husi ida-ne'e, husi diagnóstiku ne'ebé ita haree, husi problema ne'ebé ita haree, maka ita hodi forma, ita bolu planu reforma, ami-nian ne'e, ita bolu planu reforma jestaun rekursus umanus administrasaun públika Timor-Leste. Ne'ebé maka ita aposta ba tinan 5, husi tinan 5 ne'e ita define prioridade ne'e, 18 komponentes. Maibé prioridade ne'e mós ita aliña ho planu estratéjiku Komisaun Funsaun Públika nian ne'ebé define mai husi 2015 to'o 2030. Iha 2015 to'o 2030 ne'e, mandatu anteriór, ha'u kedas husi mandatu, sela-sela iha segundu mandatu, define tiha ona polítika reforma sira bolu 5R, katak revitalizasaun, reestruturasaun, et cetera. Ne'ebé husi baze ba konseitu ne'e maka agora ita hakarak iha tinan ne'e mak nia laran, por ezemplu, se ita ko'alia kona-ba revitalizasaun. Revitalizasaun katak ita tenke hahú ona halo rekrutamentu sira para ita bele revitaliza fali em termos de komponente ou kamada forsa de traballu. Ita halo buat lubuk ida ne'ebé maka atu bele responde duni fali ba planu estratéjiku Komisaun Funsaun Públika nian. Señór, hanesan ohin dezafiu ne'ebé ke ita mensiona iha ita-boot sira-nia diagnóstika sira, i saida mak ita-boot sira rekomenda ba parte kompetente, ba ema polítiku sira atu haree ba kestaun sira-ne'e atu bele fó kualidade ba iha atendimentu públiku. I dala barak mós públiku kestiona kona-ba atendimentu públiku ne'ebé ke parese ke ne'e parte husi diagnóstika ne'ebé ke funsionáriu públiku sira ladún hetan, saida, hanesan promosaun, karik ida-ne'e mós bele kontribui hotu ba iha kestaun sira ne'ebé ke públiku preokupa. Saida maka Komisaun Funsaun Públika liuhusi diagnóstika rekomenda ba iha parte governu hodi bele toma atensaun? Prontu, obrigadu barak. Husi diagnóstiku ne'ebé mak ita halo, ida-ne'e mak ita aprezenta ita-nia planu, ohin ha'u temi, planu reforma jestaun rekursus umanus tinan 5. Ita aprezenta ona ba Konsellu Ministru iha Jullu, Jullu foin daudaun. Saida mak ita aprezenta ne'e, ita aprezenta, ita bolu dehan katak 18 componentes da reforma. Agora, tanba sá mak ita aprezenta ba Konsellu Ministru, tanba loos duni, se depois de ita deteta problemas, ita tenke mellora, ita tenke hadi'a. I tanba ne'e mak ita bolu reforma da administrasaun públika. Maibé ida-ne'e mós hodi responde ba polítika nonu governu nian, tanba polítika nonu governu se ita akompaña karik, komponente importante ida polítika nonu governu nian maka reforma administrasaun públika. Ne'ebé iha fulan hira liubá, husi rezolusaun ida define katak koordenadór ba reforma administrasaun públika maka Sua Exelénsia Señór Ministru Prezidensiál do Konsellu Ministru. Entaun, husi ne'e maka ita define katak para atu bele responde ba polítika nonu governu nian, ida, ita hahú deteta diagnóstiku, segundu, ita aprezenta ba Konsellu Ministru, ne'ebé maka bele define polítika hotu-hotu reforma nian, planu Komisaun Funsaun Públika. Entaun, iha ne'e ita aprezenta saida? Ita aprezenta, ita hahú kedas saida? Ita hahú kedas dehan katak ita aprezenta 18 komponentes. Hosi 18 komponentes ne'e, ita-nia polítika no prosesu ne'e, ita dehan katak tenke iha reforma ida ne'ebé mak holístiku, reforma ida ne'ebé mak totál. Tanba ita hanesan ita hatene dehan katak reforma ne'e nu'udar prosesu polítiku ida atu hadi'a dezempeñu funsionáriu, ne'e atu responde ba hadi'a dezempeñu funsionáriu. Entaun, krítika sira ne'ebé maka komunidade sira fó, krítika sira-ne'e kuaze ikus mai hotu-hotu krítika ba dezempeñu funsionáriu nian. Atendimentu la di'ak, tama la ho oras, karta sira dala ruma ba rai hela de'it. Ne'e krítika ne'ebé mak durante ne'e ita rona hosi komunidade. Entaun, hosi krítika ida-ne'e ita hamosu polítika reforma. Tanba polítika reforma, konseitu báziku ne'e maka ita dehan katak nu'udar prosesu polítika ida atu hadi'a, mellora dezempeñu funsionáriu i mós atu responde ba espetativa komunidade. Entaun, husi ida-ne'e, reforma ida-ne'e, ita haree uluk ba saida? Primeiru, ita haree dehan katak para atu bele hahú reforma, ita presiza primeiru ne'e ita ko'alia kona-ba reforma obrigatóriu. Katak funsionáriu ida, para atu bele halo balansu iha kada jerasaun, ita tenke iha siklu ida ita bolu dehan rekrutamentu, promosaun, depois reforma. Entaun, iha tinan ne'e, graças a Deus, ita agradese mós ba Parlamentu, ba nai deputadu sira, tanba sira konsege aprova ona lei númeru 7/2024, ne'ebé mak fó autorizasaun para atu bele iha reforma obrigatóriu. Ne'e primeiru pasu. Agora, husi ida-ne'e hotu, ita hatene katak, prontu, funsionáriu sira-nia jornada ne'e, iha momentu ida sira balu tenke reforma. Husi ne'e mak ita hanoin ona kona-ba rekrutamentu. Entaun, rekrutamentu ne'e, saida mak ita hadi'a iha ne'ebá. Durante ne'e, rekrutamentu ida-idak, ministériu ida-idak hala'o sira-nia rekrutamentu. Dala barak ne'e, ministériu A mai dehan katak ami presiza grau A hanesan ne'e, grau B hanesan ne'e, grau C hanesan ne'e. Mosu dezafiu lubuk ida, mosu, ita bele dehan katak ladún justu mós. Tanba dala ruma funsionáriu tuan sira ne'e iha hela prosesu ida promosaun, kada tinan sira mai teste, teste atu promosaun. Maibé rekrutamentu foun sira bá kedas grau ne'ebé mak boot. Entaun ita bele, ladún justu ne'e. Funsionáriu sira tuan ne'e sei sai neineik, husi grau ida ba grau ida, funsionáriu lubuk ida ne'ebé mak dala ruma rekruta husi 2002, 2003, 2004, dala ruma mai husi grau E, ka tinan ne'e sira teste ba grau D, tinan haat mai ba grau C. Ne'e se sira pasa, mas se lae sira la pasa. Agora, funsionáriu foun sira ho esperiénsia hanesan mós, dala ruma mai kedas ba grau C, grau B, grau A. Entaun, ita hakarak katak ita-nia rekrutamentu ne'e, primeiru ita hakarak sentraliza. Katak ita rekolla hotu nesesidade instituisaun, saida mak ami bolu, ami bolu dehan ita presiza halo fali estudu sira kona-ba estudus atu define forsa tamañu funsionáriu públiku iha ministériu tomak. Husi ne'e ita hakat ona ba rekrutamentu. Husi rekrutamentu ne'e ita hakarak muda saida. Depois de rekrutamentu hotu, ita hakarak foka liu ba character building. Iha tinan ida-ne'e, ita konsege ko'alia ho señór jenerál Falur Rate i konkorda tebetebes para atu bele funsionáriu sira foun mai ne'e, hahú uluk lai ho sira-nia character building iha Metinaro. Teknikamente, ami kuaze iha ona entendimentu ida entre Sentru Formasaun Militár ho Komisaun Funsaun Públika para liga ho character building. Ita mós hahú iha tinan ne'e, ita hamutuk ho Ministériu Interiór, liuliu husi polísia, iha Sentru Rai Robo, hahú mós ona formasaun lubuk ida, formasaun ba character building ba ita-nia seguransa sivíl sira, se la sala iha tempu badak mós, ha'u hanoin Ministériu Edukasaun mak sei ko'alia di'ak liu, maibé iha ona planu ida para atu halo mós formasaun character building ba profesór sira. I ne'e segunda etapa depois de ita halo rekrutamentu. Depois, tuirmai, ita hakarak muda mós karreira funsionáriu sira-nian. Se ita akompaña karik, karreira funsionáriu nian ne'e, dezde uluk kedas primeiru mandatu, ita-nia Enjeñeiru Libório, nia sempre ko'alia kona-ba sistema ne'ebé maka ita bolu sistema híbrida, hybrid. Katak sistema kombinasaun entre pozisaun ho karreira. Tanba ne'e maka balu iha hela prosesu ida sa'e ne'e, sa'e kada tinan haat, promovidu. Maibé iha balu bele uza sistema lateral entry, nia bele mai kedas husi grau C, grau B, grau A. Situasaun ida-ne'e, karreira ida-ne'e, nasaun dezenvolvidu sira utiliza. Por ezemplu, Indonézia, ohin loron depois de ukun an tiha tinan 70 resin, sira tama ona ba pozisaun ne'e sira bolu lalan jabatan. Singapura uza sistema ida-ne'e. Maibé ba ita, ita foin 22 anos ukun an. Dala barak se ita ko'alia kona-ba ita-nia esperiénsia, ita hotu kuaze esperiénsia ne'ebé mak hanesan, tinan hanesan, hanesan estadu. Entaun, se ita uza sistema híbrida ne'e di'ak, maibé ikus mai ladún benefisia funsionáriu sira ne'ebé maka antigu. Entaun, funsionáriu antigu sira sei liuhusi promosaun mak sa'e, enkuantu funsionáriu foun sira mai kedas ba grau A. Entaun, saida mak ami hakarak muda iha ne'e, ita presiza muda fali sistema híbrida ba sistema karreira puru. Sistema karreira puru ne'e hanesan, sistema karreira puru ne'e katak funsionáriu hotu-hotu ne'ebé mak aban-bainrua atu rekruta mai, karik ita hahú baze uluk lai ba sira-nia edukasaun, abilitasaun literária. Ita tenke hahú husi baze ida mak sa'e. Lisensiatura tama iha grau saida, por ezemplu, médiku sira tama iha grau saida, profesór sira tama iha grau saida, enjeñeiru sira tama iha grau saida. Husi ne'e maka sira promovidu kada tinan, ami tau iha ne'ebá kada tinan rua sa'e. I oinsá mak aban-bainrua ne'e atu halo promosaun. Promosaun ida aban-bainrua ne'e, karik ita sei hamenus teste, hanesan ida agora ita halo. Maibé nia tenke rekolla ita bolu kréditu. Kréditu ne'e katak saida? Katak nia, ita tenke valoriza hotu nia dezempeñu tomak. Se nia ezekuta orsamentu ho di'ak, ita fó valór hira. Por ezemplu, se médiku ida maka tinan ida nia laran, nia opera ema hira, ou nia konsulta ema hira, ezemplu parteira sira, tinan ida nia laran, nia salva bebé hira, ou mestre ida tinan ida nia laran nia hanorin klase hira. Husi ne'e hotu maka funsionáriu jerál, funsionáriu sira ne'ebé, funsionáriu administrativu, nia atende ema na'in hira, kada fulan, kada tinan. Sira-ne'e hotu ita tenke presiza rejistu. Husi ida-ne'e maka ita bolu dehan nia kréditu, nia valór, ita fó valór ba parte sira-ne'e hotu. Entaun, kada tinan rua ita rekolla, ita sei define nia totál kréditu, por ezemplu, hira maka nia bele pasa. Entaun, kada tinan rua ita rekolla, ne'ebé, não, kada tinan-tinan, rekursus umanus, kada ministériu rekolla, i tinan rua mai ita avalia. Avalia maka nia preenxe duni kréditu ida-ne'e, nia bele promovidu. Ne'ebé ita sei muda promosaun ne'e. Entaun, kada tinan rua, i iha ne'e mós, iha karreira ne'e mós ita hakarak muda. Ita hakarak muda, hanesan ne'e. Sira ne'ebé maka mai ho abilitasaun akadémiku, por ezemplu, elementáriu karik, ne'e sira tenke tama iha grau ida. Sira ne'ebé mak sekundáriu iha grau ida. Sira ne'ebé mak lisensiatura, com certeza iha grau ida. I ita mós tenke iha limita grau aas ne'e. Por ezemplu, se nia mai ho elementáriu, SD, nia bele atinje de'it to'o grau ida ne'ebé. Se nia mai ho sekundáriu karik, por ezemplu, SMP karik, nia bele bá to'o de'it grau ida ne'ebé. Ou se nia mai ho SMA, nia bele bá to'o de'it grau ida ne'ebá. Se iha dentro de nia, por ezemplu, ita rekruta funsionáriu ida mai ho SMA, sekundáriu. Nia tama ho grau X. Kada, se SMA ita dehan kada tinan tolu-tolu, nia promove. I nia iha ona grau ida limite ne'e. Agora, depende ba nia atu hadi'a. Se karik nia iha oportunidade bá fali eskola, entaun fila fali mai, fila mai, depois de eskola remata, fila mai ita bele reajusta nia grau ba grau ida lisensiatura nian ne'e. Entaun, iha ne'e ita bele haree dehan katak depende tebetebes ba funsionáriu ida-ne'e atu hatudu nia dezempeñu di'ak, hatudu mós nia servisu di'ak. Ne'e servisu ne'ebé mak ita sei halo. Servisu seluk ne'ebé mak ita halo mós tinan ne'e, iha ekipa ida ne'ebé mak mai husi Komisaun Funsaun Públika, Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, Ministériu Ensinu Superiór, INAP. Ami halo ona avaliasaun ida mós iha tinan ne'e, liuliu liga ho sentru formasaun sira. Sira halo avaliasaun ne'e, sira mós bá halo avaliasaun Indonézia. Tanba maiór parte ita-nia funsionáriu sira-ne'e tendénsia formasaun barak liu ne'e ba rai-liur. Entaun, saida mak ita hakarak halo, no ita hahú halo tiha ona. Depois de ita halo ona avaliasaun ba sentru sira, ita hakarak apostamentu formasaun ne'e barak liu iha rai-laran. Ita hakarak ko'alia ho universidade sira, i para sira mós bele loke formasaun kurtu prazu sira-ne'e ba funsionáriu sira. Entaun, formasaun sira ba estranjeiru ne'e ita tenke define ho di'ak. Ne'e, ita halo tiha ona avaliasaun, ita sei aprezenta ba Konsellu Administrasaun Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, depois de aprova, ita sei define ona sentru ida ne'ebé mak funsionáriu sira bele bá, no sentru ne'ebé mak laiha. Agora, liga ho formasaun ne'e atu halo saida? Durante ne'e formasaun ne'e ita konsidera de'it formasaun rua. 40 horas, 40 horas, 40 horas ida, 40, ita konsidera ho 10 pontus, se rua ita konsidera ho 20 pontus. Maibé ba oin, ita hanoin dehan katak kada funsionáriu nia tenke bá tudu nia formasaun, tantu formasaun ne'ebé maka mai husi character building, formasaun ne'ebé maka iha INAP, iha INAP ne'e ita aposta ba formasaun obrigatóriu, indusaun ho lideransa, maibé funsionáriu ida-ne'e mós nia tenke bá tuir formasaun téknika. Formasaun téknika ne'e maka ita sei ko'alia ho sentru formasaun sira iha rai-laran, por ezemplu, se finansa karik nia tenke bá tuir finansa, jestaun karik nia tenke bá tuir formasaun jestaun, i sira-ne'e hotu, tahu hotu maka ita foin bele konsidera. Ne'ebé funsionáriu ida atu bele promove nia an, kritériu ba formasaun, kapasitasaun ne'e tenke aprezenta hotu dentro de tinan 2 nia laran. Entaun funsionáriu ida tenke bá tuir ona formasaun. Ida-ne'e, Señór, sin. Antes ko'alia barak kona-ba ida-ne'e, ha'u hakarak konfirma kona-ba formasaun character building. Ita bele esplika detalle liu kona-ba tanbasá ida-ne'e importante atu ita bele. Tá bom. Muito obrigado. Iha administrasaun públika, iha administrasaun públika, primeiru ezijénsia ba funsionáriu hotu maka loialidade ba nia servisu. Loialidade, atendimentu komunidade, ezemplu ke kuandu Durante ne'e la akontese? Atende ho hamnasa. Se ita haree karik krítika ne'ebé maka ita-nia komunidade sempre fó ba funsionáriu sira maka dehan katak dala ruma atende la iha étika, dala ruma la iha loialidade, hierarkia, dala ruma nia diretór jerál sira haruka, nia dehan depende ba nia se koñese sira boot liu, nia dehan halo tuir, la halo tuir. Entaun ita haree dehan katak, ha'u bele dehan ne'e katak seidauk iha estudu sira kle'an, ami sei halo estudu sira, maibé degradasaun étika ne'e ha'u hanoin katak hahú menus. Ita haree komentáriu sira barbarak, degradasaun étika, degradasaun be nia integridade para atu halo atendimentu no di'ak, mais ou menus. Entaun, ita nasaun barak hahú adopta ona, la'ós hahú adopta, adopta tiha ona character building ne'e. Character building ne'e objetivu para atu bele hahú hafanu fila fali funsionáriu sira-nia étika, funsionáriu sira-nia dixiplina, funsionáriu sira-nia integridade para atu halo atendimentu. Entaun, ami ko'alia ona ho F-FDTL, Sentru Formasaun Metinaro, para foku liu de'it ba iha character building ne'e, foku ba sira-nia dixiplina, foku ba sira-nia espíritu be nasionalizmu ne'e, foku ba sira-nia integridade, foku mós ba sira-nia fizikamente tenke di'ak. Ne'ebé, ne'e programa foun, ha'u hanoin ne'e se ita implementa karik ida-ne'e programa ne'ebé maka nonu governu konkorda. Maibé iha mós, iha, ita hahú tiha ona, Ministériu Interiór hahú tiha ona programa ida character building, maski iha semana rua tolu, ba sira ne'ebé mak uluk rekruta iha Ministériu Interiór, ita hahú tiha ona formasaun ida-ne'e ba sira-nia be seguransa sivíl sira, ha'u akompaña, rona mós dehan katak lakleur tan Ministériu Edukasaun sei promove mós character building ba profesór sira iha Raraobo, i ida-ne'e ita aposta. Entaun, objetivu prinsipál husi character building ne'e maka atu dezenvolve integridade, nasionalidade, nasionalizmu, patriotizmu, no étika no dixiplina funsionáriu ne'e. Señór, iha servisu lubuk ida ne'ebé ke ita halo ona maka promove, kontinua promove rekrutamentu eletróniku, oinsá ita-boot sira-nia prosesu akompaña ministériu sira-ne'e hodi bele halo prosesu rekrutamentu eletróniku la'o ho di'ak? Prontu, iha mandatu ida-ne'e, ha'u hanoin prosesu, iha, ita bele dehan katak servisu importante ida ne'ebé maka ita hala'o hamutuk ho Ministériu Edukasaun, ne'ebé mak sai ezemplu mós ba, ezemplu i referénsia ba rekrutamentu sira tuirmai maka rekrutamentu eletróniku. Ita hahú iha fulan hira liubá, ita bolu rekrutamentu bolsa kandidatu. Ne'ebé mak ikus mai ita kuaze hetan kandidatu ne'ebé mak di'ak tebetebes. ita-nia profesór lubuk ida ne'ebé mak kualidade tebes, i maioria ne'e mai husi universidade ne'ebé mak di'ak loos, kuaze 3000. Ita liuhusi prosesu rekrutamentu eletróniku ne'e. I iha rekrutamentu eletróniku ne'e saida? Rekrutamentu eletróniku ne'e katak prosesu ida ne'ebé maka teste por méritu, maibé baze ba komputadór. Komputadór ne'e sai hanesan instrumentu ida para atu bele kanaliza teste sira i resposta. Teste ida-ne'e, ita bele haree dehan husi ita-nia esperiénsia, ita bele haree dehan primeiru, ita bele tais duni kandidatu ne'ebé mak kualidade. Tanba ita bele haree dehan katak nia rasik mak tenke fó resposta. La iha intervensoens, transparente tebetebes, transparente tanba funsionáriu ida depois de, kandidatu ida depois de nia preenxe tiha teste, liután tiha minutu 4 ka 5, tanba iha prosesu, nia bele hetan kedas nia valór, i valór nia bele kaer metin kedas. Entaun iha tempu hanesan, nia hatene ona nia pasa ka lae. Ne'ebé servisu ida ne'ebé maka ita halo iha tinan ne'e, ita konsege rekruta. Agora ba oin, ita sei kontinua aposta ba rekrutamentu baze ba komputadór. Tanba ita dehan katak ne'e intervensoens sira, interese hotu kuaze la iha. Ita-nia deskonfia dehan katak ida-ne'e mai keta ema ajuda karik, ida-ne'e mai dehan keta halo ba, iha ona desizaun karik, la iha. Tanba hatudu duni dehan nia hatene mak nia pasa. Ne'ebé iha tinan ne'e ita halo rekrutamentu bolsa kandidatu. Maski iha, ita rekoñese katak iha tempu ida liubá, iha mandatu anteriór hahú ona, maibé ita foin hahú rekruta ne'ebé mak ho númeru aas ne'e, iha tinan ida-ne'e, kandidatu kuaze 13.000 ba bolsa kandidatu, i pasa, husi primeira faze ne'e kuaze 500 resin de'it mak pasa, segunda faze ne'e kuaze 2400 resin mak pasa. Ne'ebé agora daudaun iha ona kuaze 3000 kandidatu bolsa, tama ona iha programa bolsa estudu ne'ebé mak preparadu para atu aban-bainrua bele troka mestre sira karik, karik balu ba reforma ou balu moras. Señór, rekrutamentu eletróniku, além de Ministériu Edukasaun ne'ebé ke foin daudaun halo, oinsá ita-boot sira-nia esforsu atu bele aproxima ministériu hotu-hotu, atu prosesu ida-ne'e bele da'et mós ba ministériu hotu-hotu para atu ema bele satisfás ho rekrutamentu ne'ebé kada ministériu halo, iha kada tinan lima dala ruma akontese insatisfasaun husi funsionáriu ne'ebé ke hanesan ohin ita ko'alia kona-ba la iha balansu, ninia númeru aas, depois mai ho estatutu ne'ebé ke dala ruma sai hanesan komplikadu, i sira la komprende, até sira la komprende sira-nia estatutu hanesan funsionáriu públiku. Ita bele esplika hela kona-ba ida-ne'e? Di'ak, obrigadu barak. Hanesan ohin ha'u esplika ona, dehan katak iha polítika reforma administrasaun públika ne'ebé ita aprezenta tiha ona ba Konsellu Ministru ne'e, ita sei hahú ho rekrutamentu ne'ebé mak sentralizadu. Katak ba oin ne'e la'ós ona ministériu ida-idak propoin para atu halo rekrutamentu, maibé ita sei hahú ho estudu ida, ita define uluk kona-ba nesesidade forsa de traballu administrasaun públika Timor-Leste nian. Ita sei define fali nesesidade tamañu ou forsa traballu kada ministériu. Agora ne'e daudaun, Sua Exelénsia Señora Ministra Finansa no ami asina tiha ona despaxu konjunta ida, nomeia tiha ona ekipa ida, ekipa ida husi Komisaun Funsaun Públika, ekipa ida husi Ministériu Finansa. Ne'ebé mak la kleur tan sei hetan rezolusaun do governu. Ekipa ki'ikoan ida-ne'e sei halo fali estudu ida atu define kona-ba tamañu forsa traballu iha liña ministeriál hotu-hotu. Husi ida-ne'e, ita tama ba ona ba reajustamentu, ita bolu reajustamentu salariál. Husi ne'e maka ita ba ona rekrutamentu sentralizadu. Rekrutamentu sentralizadu ne'e katak bazeia ba estudus definisaun tamañu forsa traballu kada ministériu ne'e maka tinan-tinan ita hahú ona rekruta. Entaun rekrutamentu ne'e ita sei loke, ita loke dala ida, hotu-hotu sei aplika, ita sei koordena de'it ho liña ministeriál sira, para atu dehan katak ministériu A hira, ministériu B hira, ministériu C hira, i ema hotu-hotu mai aplika. Aplika, ita sei halo teste dala ida, i depois de teste dala ida ne'e, ita bá uluk ne'ebé, ita bá uluk ba metinarü, ba halo ita-nia, ba ba ita-nia character building. Husi character building, ita mind up. Mind up ne'e atu ko'alia de'it kona-ba sira-nia direitus, deveres, instituisoens. Husi ida-ne'e, ita sei foka uluk ba primeiru formasaun téknika maka sira-nia planeamentu, orsamentu no jestaun. Ne'ebé mak se ita-boot sira akompaña karik iha livru Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu, ezijénsia ida iha administrasaun públika kona-ba capacity building ne'e maka funsionáriu hotu-hotu tenke iha koñesimentu báziku ba finansa, tenke iha koñesimentu báziku ba planeamentu, tenke iha koñesimentu báziku ba jestaun. Entaun, depois de remata hosi INAP, sira sei ba sentru formasaun ne'ebé mak ha'u esplika, sira sei ba sentru formasaun sira, para atu tuir formasaun sira ohin, formasaun finansa, sira ba iha sentru formasaun finansa, jestaun karik iha universidade balu, sira sei ba tuir formasaun ne'e. I depois de ida-ne'e, mak ita foin, sira foin tama ba kontratu permanente. Kontratu permanente ne'e mak ita foin haruka ba liña ministeriál ida-idak. Ne'ebé ita sei mai ho modalidade foun, modalidade para atu asegura dehan katak labele iha intereses entre liña ministeriál sira, ita sei halo rekrutamentu sentralizadu, hotu tiha rekrutamentu sentralizadu, maka ita foin haruka ba ministériu ida-idak. Ne'e bainhira mak akontese, señór? Agora daudaun iha hela ona hanesan ohin ha'u dehan, faze ida agora ita hahú ne'e maka hahú ho estabelesimentu ekipa konjunta ida entre Komisaun Funsaun Públika ho Ministériu Finansa. Ho Sua Exelénsia Ministra asina tiha ona despaxu. Ekipa ida hosi Ministériu Finansa ne'e ita hotu akompaña karik durante ne'e sei foku hela ba orsamentu, ne'ebé ita-nia hanoin ne'e katak hahú Janeiru, ita tama kedas ona ba diskusaun, para nune'e ita dehan katak iha Juñu ka Jullu nia laran tenke hahú ona rekrutamentu. Tanba lei ne'ebé maka Parlamentu aprova ona, hakarak lakohi iha 2026 ne'e, tenke iha ona funsionáriu lubuk ida ne'ebé mak tenke ba reforma. Entaun, antes ba reforma, 2025 ne'e ita tenke prepara lai funsionáriu sira. Ne'ebé, kona-ba rekrutamentu ne'e, ami tama ona ba iha ajenda, katak Janeiru nia laran hahú ona diskute, hahú ona diskute, hahú ona reajustamentu karreira, hahú ona reajustamentu ba saláriu sira, hahú ona define kona-ba tamañu forsa traballu, i husi ne'e ita tama kona-ba planu ida tuirmai maka ita ba tama ona prosesu rekrutamentu. Prosesu rekrutamentu hanesan baibain, ita tenke halo avizu, husi avizu ne'e ema tenke mai hato'o ema nia pedidu ou sira-nia proposta, husi ne'e ita sei halo selesaun dokumentus, husi selesaun dokumentus maka ita tama ba teste komputadór. Señór, hanesan ohin planu rekrutamentu sentrais ne'e, ne'ebé ke ohin mensiona, ajente, funsionáriu sira, funsionáriu permanente, ajente no kazuais ne'ebé ke dala barak sempre preokupa kona-ba sira-nia futuru ba iha, por ezemplu, kontratu sira-ne'e. Sira iha oportunidade atu bele partisipa iha rekrutamentu sentrais sira-ne'e ka lae? Prontu, ita hatene muito bem dehan katak iha baze ba SIGEAP ne'e, ita iha 37 mil funsionárius. Maibé kuandu ita haree ba em geral husi pagamentu payroll ne'e, ita kuaze iha 60 mil, 60 ribu. Katak, ida ne'ebé maka sai hela kazuais ka ou ajente ba tempu barak ne'e kuaze 10 mil resin. Ne'ebé maka eziste, parese ke hahú kedas 2012 mai. Ne'ebé balu ne'e ajente kuaze tinan barak nia laran. Sira ne'ebé mak ajente, maioria ne'e kuaze tuir ona formasaun sira, sira hatene servisu ho di'ak, i mós kazuais barak. Entaun, ita-nia prioridade primeiru ne'e saida, ita-nia prioridade primeiru ne'e, liuliu ba sira ne'ebé mak agora daudaun ajente hela. La signifika katak atu tama funsionáriu automátiku, la iha. Ne'e iha, ne'e ha'u hakarak deklara kedas, karik iha ministériu balu-balu hanoin dehan katak sei automatikamente tama permanente, lae. Ita kontinua halo selesaun. Maibé prioridade primeiru ne'e sempre ba uluk sira ne'ebé mak servisu hanesan ajente ou servisu hanesan kazuais kleur ona iha administrasaun públika. Tanba sira iha esperiénsia, Estadu fó ona oportunidade lubuk ida ba sira-nia kapasitasaun sira iha rai-laran, iha rai-liur, sira servisu kuaze di'ak ona, entaun ita fó uluk oportunidade ba sira. Ne'ebé, husi ne'e maka, Wainhira ita finaliza tiha ona sira, prontu, ita hahú ona loke ba públiku. La signifika katak públiku sira labele tuir. Hotu-hotu tuir, ita loke ba públiku, katak sira ne'ebé mak kazuais mós mai, tenke mai aplika, sira ne'ebé ajente mós tenke mai aplika, públiku sira ne'ebé maka interese para atu tama funsionáriu públiku mós sei mai aplika. Maibé ita-nia prioridade, com certeza, ida ne'ebé mak mais esperiensiadu. Señór, situasaun sira-ne'e akontese mós ba iha, por ezemplu, além de ministériu sira ne'ebé ke ho ninian instituisaun, por ezemplu, IP no EP sira, oinsá ho sira dala barak mós, sira mós tama iha kategoria hanesan ajente Estadu ne'ebé ke la'ós funsionáriu permanente. Tá bom. Ita iha difikuldade, prontu, ohin ha'u seidauk esplika, mas difikuldade seluk ne'ebé mak ita enfrenta daudaun, mós diagnóstiku hatudu katak tendénsia ba IP, EP ne'e aumenta. Iha tinan hira ba kotuk aumenta. Ita haree katak iha nonu governu seidauk aumenta IP ou EP ida. Ba kotuk ne'e kuaze aumenta maka'as. I sira ne'ebé mak servisu ne'ebá uza, sira uza Lei Trabalhadores. Sira iha prosesu rekrutamentu ketak, sira iha definisaun ba saláriu ketak. Entaun ita haree ne'e dehan katak sei iha hela mós problema ida ho liuliu instituisaun IP ho EP sira. Tanba ida-ne'e mak hanesan ohin ha'u esplika katak ekipa ida forma entre Ministériu Finansa ho Komisaun Funsaun Públika ne'e, sei halo fali definisaun, halo fali estudus, sei halo fali definisaun ne'e di'ak, ha'u ne'e sei atu akompaña, Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru sempre ko'alia, ita-nia Na'i Prezidente da Repúblika mós fó hela atensaun ba instituisaun sira-ne'e. Entaun, ita sei aprezenta fali mapamentu foun, ita sei aprezenta fali konseitu foun ba Konsellu Ministru para atu bele aprova. Ne'ebé, depois de Ministériu Finansa sira remata ona orsamentu, no mós preparasaun orsamentu 2025, ekipa ida-ne'e sei hetan mós rezolusaun governu nian, para sira hahú halo ona estudus. Sira halo estudus, hanesan ohin ami dehan ne'e, inklui forsa traballu. Forsa traballu ne'e la'ós de'it ba sira ne'ebé mak administrasaun direta, maibé indireta, IP, EP. Ita tenke halo fali estudus foun, estudus foun ida para atu bele define didi'ak ba kontestu Timor-Leste, ho populasaun 1.3 ne'e, ita presiza forsa traballu hira. Depois de ita define ida-ne'e, maka ita foin dehan katak, prontu. Define ida-ne'e, tinan ne'e ita rekruta hira, tinan oin ita rekruta hira, tinan lima mai ita rekruta hira, entaun nia dezenvolvimentu forsa traballu ne'e tenke bem planeamentu, bem planeadu. Señór, durante tinan ida, mais ou menus, servisu sira ne'ebé ke ita-boot sira halo, ho ita-boot sira-nia ekipa halo, dezafiu sira saida de'it mak ita-boot sira hasoru? Prontu, tinan ne'e, se ita akompaña karik, terseiru mandatu, tuir loos ne'e hotu iha 2025. Mas prontu, desizaun Konsellu Ministru, terseiru mandatu ne'e termina iha novembru 2023, i kuatru mandatu, ami mai kuatru mandatu. Entaun, dezafiu primeiru ne'e, com certeza, programa, totál programa. Ita tenke muda programa balu. Dezafiu segundu, com certeza, orsamentu la, se ita muda programa, orsamentu. Entaun, ita tenke halo environment lubuk ida, para atu bele asegura programa ne'ebé maka nonu governu hakarak, nonu governu define ona. Entaun, ne'e dezafiu, dezafiu seluk mós maka, liuliu se ita-boot sira akompaña karik, ita haree problemas ne'ebé mak profesór sira-nian, teste ba bolsa kandidatu, dezafiu seluk maka, liuliu númeru ajente administrasaun públika nian, balu para, balu rekruta fali. Sira-ne'e hotu sai hanesan dezafiu, maibé, graças a Deus, ho kooperasaun tomak, i liuliu ami bele dehan katak iha kuatru mandatu ne'e hetan suporta polítika ne'ebé másimu, mai husi Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, mai mós husi membru governu sira, vise-primeiru-ministru na'in-rua, membru governu sira. Ami bá halo vizita, ho dezafiu sira ami temi, ami bá halo vizita ba ministru sira, sira iha entendimentu ne'ebé mak di'ak ho kuatru mandatu, i sira-ne'e hotu ami sente katak loos duni iha dezafiu, maibé ida-ne'e la sai hanesan obstákulu. Ami konsege hala'o atividade lubuk ida, programa lubuk ida, i ita bele dehan katak iha 2024, maski iha dezafiu, maibé buat ne'ebé mak ami hanoin katak sei akontese iha 2025, akontese tiha ona iha 2024. Oke. Ezemplu ida mak ami hanoin katak definisaun ba lei reforma regulatória, ami hanoin katak 2025, maibé graças a Deus, ita-nia na'i deputadu sira konsiente katak ida-ne'e importante, sira define tiha tinan ne'e. Entaun ne'e fó liafuan ba ami, para atu buat balu ne'ebé tulas ami halo 2025, ami hahú halo tiha ona iha 2024. Mais ou menus saida mak ita-boot sira sei halo di'ak liután iha 2025 ho orsamentu ne'ebé ke ita-nia Prezidente da Repúblika promulga ona? Tá bom. Ha'u hanoin, quer dizer, Komisaun Funsaun Públika hanesan organizasaun ne'e, com certeza sei kontinua mantein atividade rotina ne'ebé mak ita halo. Maibé buat ne'ebé mak ami hanoin katak ami sei aprezenta foun i baze duni ba polítika nonu governu nia reforma administrasaun, baze duni ba planu ne'ebé maka kuatru mandatu hato'o. Primeiru maka ita sei haree dehan katak rekrutamentu ne'e sei sentraliza. Segundu, i pela primeira vez mós, maka ita sei haree dehan katak funsionáriu sira sei bá partisipa iha formasaun character building iha militár, ha'u hanoin ne'e programa foun ida. I mós ita sei iha 2025, ita sei aprezenta ba Konsellu Ministru, primeiru, karreira foun funsionáriu públiku nian, ne'ebé mak ohin ha'u esplika tiha ona. I segundu, ita tenta atu ekipa ida ne'ebé mak ha'u dehan katak entre Komisaun Funsaun Públika sei aprezenta fila fali reajustamentu saláriu. Ita tenke halo fali estudus foun. Ezemplu ki'ikoan ida, ohin loron, sira ne'ebé mak hosi grau G ba grau F, se nia atinje tiha ona eskalaun ida ikus liu, eskalaun hitu, nia bá fali primeiru eskalaun iha grau F, nia osan tun, min tiha 400 dólares. Se nia hosi grau F ba E, não, E ba D, nia osan mantein. Entaun, sira-ne'e hotu ita presiza halo fali estudu ida para ita dehan katak reajustamentu saláriu. La signifika katak hasa'e saláriu, ne'e la'ós. Maibé ita reajusta saláriu baze ba nia karreira. Entaun, ita hotu espera katak nonu governu sei ita akompaña karik Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nia deklarasaun iha Parlamentu, dehan katak nonu governu sei tau atensaun maka'as ba kualidade prestasaun funsionáriu públiku nian. I bazeia ba deklarasaun polítika ida-ne'e, ami sente katak ne'e nu'udar motivasaun ida aas, nu'udar orientasaun ida klaru para iha 2025 ne'e ita bele aprezenta mekanizmu hotu-hotu, karreira, modalidade hotu-hotu ne'ebé maka to'o ikus mai, ita atu haree duni dehan katak ba oin ne'e funsionáriu públiku sira tenke hatudu duni nia dezempeñu iha nia atendimentu sira. Señór, ha'u hakarak konfirma mós kona-ba lei reforma administrativa, lei reforma ba ema sira ne'ebé ke idade liu ona 60 ba leten. Iha ita-boot sira-nia gabinete simu ona ema na'in hira ne'ebé ke hakarak atu reforma ona iha sira-nia karreira iha funsaun públika. I iha balu mós, sira mezmu ke lei ne'e promulgadu ona, maibé sira kontinua halo sira-nia atendimentu ba públiku, hanesan profesór sira. Ita bele esplika situasaun ida-ne'e tanba sá mak tenke balun hatama ona sira-nia pedidu reforma, mas to'o 2026 mak sira bele foin reforma. I situasaun sira-ne'e oinsá ita-boot sira solusiona? Hanesan ne'e, antes lei 7/2004 ne'ebé mak foin aprova iha outubru ne'e, antes ida-ne'e, funsionáriu sira la'ós la'ós obrigatoriamente reforma. Katak funsionáriu ida-idak liu ona 60 anos, voluntariamente, ho sira-nia hakarak, sira bele hato'o proposta ba Komisaun Funsaun Públika, husu atu reforma, ne'e voluntariamente reforma. Husi ida-ne'e maka Komisaun Funsaun Públika sei koordena fali ho Seguransa Sosiál para sira bele hetan sira-nia osan pensaun. Ne'e antes lei ida-ne'e, antes lei númeru 7. Mas depois de definisaun, depois de promulgasaun lei 7/2024, define ona ke dehan katak ba oin ne'e la'ós ona voluntáriu, maibé obrigatóriu. Katak hahú ona 65, obrigatoriamente funsionáriu ida tenke reforma. Ne'ebé iha diferensa mak ida-ne'e. Agora, Funsaun Públika halo saida? Loos duni, até ohin, até data ida-ne'e, Funsaun Públika sei kontinua simu sira ne'ebé mak voluntáriu. Voluntáriu. Ne'ebé, ida-ne'e situasaun normál. Maibé ba hahú husi 2026, sira ne'ebé tama ona 65, ne'e la'ós ona voluntariamente, maibé obrigatoriamente. Automátika, ne'e? Automátiku, automátiku. Entaun, saida mak agora Funsaun Públika halo? Komisaun Funsaun Públika, ekipa ida ita forma, hamutuk ho Seguransa Sosiál, MSSI, hamutuk ho Finansa, para atu bele haree ona nia mekanizmu. Tanba depois de promulgasaun lei 7, ita presiza iha fali dekretu-lei ida para atu ba nia implementasaun. Entaun, husi lei ida-ne'e fó ba ezekutivu, fó ba governu, 180 dias atu halo preparasaun. Entaun, husi outubru mai ne'e, ami konta dehan, se 180 dias, ita bele to'o ba marsu ka abríl. Dentro de períodu ida-ne'e, ita sei aprezenta fali dekretu-lei ida ba Konsellu Ministru para atu bele aprova nia mekanizmu. Ita sei propoin mós ba Konsellu Ministru, ita bolu programa reintegrasaun. Programa reintegrasaun ne'e katak ita prepara mós orsamentu ki'ikoan balu para nia bele reforma, hadi'a netik nia uma ruma. Ida-ne'e diferente ho ita bolu nia osan pensaun ne'e. Osan pensaun buat ketak ida, osan reintegrasaun buat ketak ida. Só ke ida-ne'e ita sei aprezenta ba Konsellu Ministru atu aprova. Entaun, dentro de 180 dias ne'e, ita halo saida? Ita hahú ona estabelese ekipa ida, ekipa konjunta ida entre liña ministeriál sira ohin, sira agora halo ona diskusaun, horisehik sira aprezenta ona ba Komisaun Funsaun Públika modalidade tomak ne'ebé mak sira halo. Husi ida-ne'e, iha tempu barak ami sei finaliza no haruka ona ba Konsellu Ministru. Husi Konsellu Ministru sei define tuir dekretu-lei. Entaun, husi dekretu-lei ida-ne'e maka ita foin tama ona ba, ita rekolla ema na'in hira. Maski nune'e, ita hatene ona dehan katak iha baze de dadus SIGAP, ita kala iha hela até tinan ne'e, ita iha ona 2000 resin ne'ebé mak liu ona 65 anos. Maiór parte husi ne'e mós profesór sira. Ne'ebé ita-nia preparasaun ne'e, husi ne'e to'o 2025 ne'e, tenke prepara didi'ak prosesu sira, lei sira, prepara mós funsionáriu sira ne'ebé mak atu troka. Ne'e mak ita bolu dehan rekrutamentu sentraliza ne'e. Ita rekrutamentu 2025, para nune'e 2026. Karik iha 2000 resin ne'e reforma, iha kedas ona funsionáriu sira para atu bele taka ou responde ba sira-nia vaga sira. Di'ak, señór, ita-nia mensajen ikus iha momentu ida agora. Di'ak, primeiru, atu agradese ba funsionáriu hotu-hotu nia observasoens, nia krítikas, ha'u antes hanesan Prezidente Funsaun Públika, ha'u asume kargu hanesan Diretór Jerál INAP, kuaze tinan barak nia laran. Husi ne'e ha'u sempre rona krítikas, lamentasoens, rekomendasoens sira husi funsionáriu sira. I husi ne'e maka agora daudaun ita ideia sira-ne'e hotu maka ita lori mai reforma. Tanba ne'e maka husu ba funsionáriu sira atu nune'e bele pasiénsia uitoan, fó tempu mós mai ami kuatru mandatu, atu bele prepara ho didi'ak prosesu tomak ba reforma. Ho intensoens para atu bele mellora, hadi'a dezempeñu funsionáriu sira-nian. Agora ba komunidade sira ne'ebé maka durante ne'e hetan atendimentu husi funsionáriu sira, ami kontinua hakarak rona mós ita-boot sira-nia krítikas, hakarak rona mós ita-boot nia sujestoens, atu nune'e bele akompaña mós ami iha prosesu reforma ida-ne'e, nune'e ita bele prepara duni administrasaun públika ida ne'ebé maka forte, efisiente no efikás, nune'e ita bele atende ita-nia estadu ida-ne'e, tanba hanesan ita hotu hatene, dehan katak funsionáriu públiku maka hanesan mákina de estadu. Tanba ne'e maka nu'udar mákina estadu, ita tenke prepara duni mákina ne'e ho didi'ak, ho kualidade, nune'e bele halo duni atendimentu ida ba komunidade. Ita hotu hatene dehan katak para atu dezenvolvimentu rai ida-ne'e, para ekonomia bele di'ak, taxa sira bele aumenta, ne'e depende mós ba mákina ne'e nia servisu. Tanba ne'e maka husu ba hotu-hotu nia kontribuisaun, liuhusi krítikas, liuhusi rekomendasoens sira, liuhusi sujestoens sira, liuhusi apresiasaun sira, nune'e kuatru mandatu Komisaun Funsaun Públika nian, hamutuk ho ami-nia komisáriu na'in haat, bele servisu ho didi'ak, para atu bele responde duni ba ezijénsia komunidade nian. Di'ak, dala ida tan obrigada barak ba ita-boot. Bom trabalho ba ita, no mós ba ekipa tomak. Muito obrigado. Obrigadu ba Tatoli mós. Ya. Di'ak, maluk sira, ne'e mak ikus husi programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin. Ha'u Rita Almeida, hamutuk ho ekipa produsaun, hato'o obrigada ba ita-boot sira-nia atensaun, loron di'ak, i adeus.